այդքան վարժարաններուն փակած է։ Բայց ներկայ մանեջմենթը, ներկայ պորտը, որ կայ Բարեգործականին, նոյն ակնոցով չի դիտեր կացութիւնը։ Իրենց, ինչպէս որ պարոն Սեդրակեանը, երբ Երեւան գնաց, տեսակցեցաւ, յստակօրէն ըսաւ, որ մենք մեր ուժը պիտի կեդրոնացնենք Հայաստանի վրայ։ Ասոնք իր բառերն են գրեթէ։ Հայաստանի վրայ եւ պիտի զօրացնենք Հայաստանը, որ Հայաստանը իր կարգին զօրացնէ արտասահմանը։ Հիմա մեր գիտցածը մինչեւ հիմա արտասահմանը զօրացնել է, որ հայրենիքը զօրացնենք։ Մենք պէտք է զօրանանք, որ հայրենիքին օգնենք։ Հիմա իրենց տուած մի քանի միլիոն դոլարը, որ կաթողիկոսին միջոցով կօգնեն, որ հոն սեմինար կը բանան կամ հիւանդանոց կամ այլ սերվիս կեդրոններ կը բանան, անոնք օգտակար գործեր են, բայց ատիկա հայրենիքի կառավարութիւնը չի զօրացներ, որ մեզի օգնէ։ Հայրենիքի պետութիւնը կ'ուզէ ներդրում ընողներ մարդիկ, որ հարիւրաւոր միլիոն դոլարնով այդպէս կը զօրանայ հայրենիքը։ Այսինքն, այդ չափանիշը, որ կը գործածէ, որ իմ կարծիքով հակառակ պէտք է ըլլայ։ Արտասահմանի հաստատութիւնները պէտք է զօրացնենք, Մելգոնեան կրթական հաստատութիւնը պէտք է վերաբանանք, նոր սերունդը զարգացնենք, մասնագէտ դառնան եւ հայրենիքի ծառայեն։ Ինչ որ հիմա կ'ընէ կոր արտասահմանը։ Այսօր արտասահմանը իր մասնագէտներով հայրենիքը կը փրկէ կոր։ Իր նիւթականով հայրենիքը կը փրկէ կոր։ Արտասահմանը եթէ չըլլայ, հայրենիքը շատոնց կորսուած էր։ Ներկայ պայմաններով ալ աւելի մասնագէտներ այսօր կ'երթան կոր, եւրոպական մասնագիտութիւնները կը փոխանցեն կոր հայրենիքի մասնագէտներուն։ Մեր ուժը աս է։ Այո։ Մենք արտասահմանը պէտք է զօրացնենք աւելի, քան թէ Հայաստանը։ Հայաստանը կը զօրանայ արտասահմանի միջոցով։ Ոչ թէ 10 միլիոն կամ 4 միլիոն դոլարով դուք կով մը կ'առնէք, գիւղ մը կը շինէք, գիւղացիին կով մը կու տաք կամ ուրիշ ձեւով կ'օգնէք, չորս գիւղ, հինգ գիւղ կ'օգնէք, ատիկա կ'օգնէ հայրենիքին, բայց չի զօրացներ հայրենիքը, որ այնպէս մը, որ մեզի օգտակար ըլլայ։ Մեր կարիքը այսօր հայ վարժարաններն են։ Մեր կարիքը այսօր փրկել մեր հայոց լեզուն, կը կորսուի կոր։ Եւ դրանից մէկը դուք առաջարկում էք ուղղակի Մելգոնեան վարժարանը պահպանել։ Մելգոնեան վարժարանը պահել, ուսուցիչներ, կարող ուսուցիչներ վարձել, պատրաստել այդ հաստատութեան մէջը կամ կողքին վարժապետանոց մը բանալ, աշխարհի չորս կողմէն գան, աղուոր վարժուին ուսուցչութեան ամէն արդիական միջոցներով եւ երթան սորվեցնեն, սիրցնեն հայոց լեզուն մեր բոլոր արտասահմանի դպրոցներուն։ Ատ է կարեւորը։ Դպրոցը պահպանելը ոչ թէ ուղղակի բարեգործություն է, այլ աւել է, չէ՞։ Համազգային հարց է։ Համազգային հարց է ասիկա։ Այո։ Ասիկա Մելգոնեանի հարցը չէ, կը շփոթէ կոր ժողովուրդը։ Ասիկա համազգային հարց մըն է, որ արտասահմանին կ'օգնէ։ Այդ ամբողջ արտասահմանը, որ ժամանակին ամբողջ Միջին Արեւելքի սերունդները դաստիարակողը այդ մելգոնեանցի տղաքն էին, վարժապետանոցէն ելած պատրաստուած, ուղղակի այդ սերունդները ամբողջ իրենք մեծ մասամբ իրենք դաստիարակեցին։ Հոն աղուոր դպրոցներ կային վերջը հետագային, բայց մեր տղաքը ամբողջ կուսակցական եւ հանրային կեանքի մէջ եւ ուսումնական բոլոր ձեւերով օգնեցին այդ գաղութի վերացման, այսինքն։ Ու եւ այս հարցն էլ հենց համազգային պէտք է լուծուի։ Համազգային հարց է ասիկա, նկատի ունենալով մեր ազգապահպանման պայքարը, որ ամէն կուսակցութիւնները եւ կազմակերպութիւնները, ներառեալ Բարեգործականը, չմոռնանք, ունի լեցուն հաստատութիւններ արտասահմանի մէջ, բայց հիմնականը հայ դպրոցն է։ Ազգապահպանման հիմնական հարցը հայ դպրոցն է եւ հայ լեզուն է։ Հայ լեզուն պէտք է պահպանել ամէն գինով։ Դժուար է, բայց պէտք է պահպանենք։ Պէտք չէ զոհել այդ դպրոցը։ Ասանկ ամայի։ Եւ յատկապես հենց Մելգոնեան վարժարանը բացուի, չէ՞, ձեր ձգտումը։ Այլապես կրնայ ատիկա հետագային, երբ որ ձգձգուի, օտարի ձեռքը պիտի անցնի, եւ մեր բարերարները, որ այդ դրամը տուած են, 4.6 միլիոն դոլար, ինչ որ գրուած է Բարեգործական ցուցակի մէջ, այդ օրուան սակով 1.5 բիլիոն դոլար է, 1.5 միլիոն, 1 միլիոն չէ, 1.5 բիլիոն դոլարի համարժեք դրամ մըն է։ Եւ մարդիկը իրենց երազը յաւիտեանս յաւիտենից այս դպրոցները, շէնքերուն մէջ մեր զաւակները, հայ տղաքները գան ուսանին եւ մարդ դառնան, յաջողին կեանքի մէջ։ Ատիկա կը նշանակէ, որ ցկեանս է այդ դպրոցը։ Ոչ թէ միսիոնը, միսիոնը բարերարը տուած է իրենց։ Երբ որ կտակարած է, միսիոնը ատիկա է։ Հայ աշակերտը կ'ելլէ, կեանքի մէջ կը յաջողի, ժամանակին ուսուցիչ կ'ըլլար, հետագային առեւտրական դարձաւ, աւելի ուշ ներկայ դարուս դարձաւ specialist, doctor, engineer, ինչ որ դարը կը պահանջէ, Մելգոնեանը կը հայթայթէր այդ մակարդակը ուսանողներուն։ Եւ յաջողած կը դառնան, որ բոլոր մելգոնեանցիները կեանքի մէջ կը յաջողին, բարերարին երազը եւ mission-ը ատիկա է, ուրիշ mission չկայ։ Իրենց ծրագրով Մելգոնեան հաստատութիւնը կը բանան, որպէսզի հայ ժողովուրդին աչքին փոշի բաց, իբր թէ շարունակութիւն է։ Չի կրնար Մելգոնեան հաստատութիւնը փոխարինուիլ 6 ամսուայ համար, որեւէ մէկ աշակերտ երթայ հոն իր համալսարանական course-ին հետեւելու համար, օթելի պէս տեղ մը տրամադրեն իրեն։ Օթել է ատիկա։ Պիտի երթայ հոն, պիտի նստի եւ դպրոցը պիտի շարունակէ։ Հոն դպրոց չէ։ Դպրոցը պիտի շարունակէ հայկական համալսարաններու մէջ 6 ամիս, աւելի չկայ, ըսենք թէ։ Այդ 6 ամիսով այս հայ տղան, որ կէս հայերէն պիտի սորված ըլլայ, արդէն հայերէն գիտցող չպիտի ըլլայ 10 տարի վերջը։ Երբ որ կ'ըսենք հոն պիտի երթան հայեր, 1000 հայեր պիտի գան հոս, պիտի դաստիարակուին հայկական մշակոյթով, հայ մշակոյթ չի կրնար 6 ամիսէ մէկը սորվիլ։ Արդէն ամիսներ կ'առնէ մինչեւ որ երկրին վարժուի, լեզուի հարց կայ, այս բոլորը դժուարութիւններ են, տեղացին կէս հայերէն գիտեն, նոր շրջանաւարտները քառորդ հայերէն գիտեն, ինչերէն պիտի սորվի, համալսարան պիտի երթայ, որ դասի, որ գիրքը պիտի կարդայ հայերէն։ Այո։ Չի հասնի։ Ասոնք բոլորը, եւ 1000 հոգի կը սպասեն, որ հոն երթայ։ Անցեալ տարի 400 հոգի էր։ Այս տարի 1000 հանեց, բարձրացաւ թիւը, որովհետեւ հիմա աս ալ ուրիշ երեւոյթ մըն է, որ բարեգործականը կը հետեւի։ Մենք ծրագրած էինք այս արշաւը ընել արտասահմանի մէջ եւ Հայաստանի, որ համոզեն մեր յայտնի ազգայինները, մտաւորականները, փորձեն համոզել բարեգործականին, որ պէտք է Մելգոնեանը բաց մնայ ոչ միայն արտասահմանի համար, Հայաստանի համար ալ կարեւոր է։ Այո։ Կ'ուզենք հասկցնել, որ Մելգոնեանը տակաւին լեցուն կատարելիք գործ կայ ազգին մէջը։ Ղեկավարութիւն, թերթի խմբագիր, որեւէ բան, Մելգոնեանի պատրաստութիւնը ուրիշ ոչ մէկ հայ վարժարաններու մէջ կայ, եղած է պատմութեան մէջ, որտեղ գիշերօթիկ են եւ աւելի առիթ ունին սերտելու, ուսումնասիրելու եւ կեդրոնանալու ամէն ինչով։